universo es siempre una fuente inagotable de curiosidad para el ser humano, que desde tiempos inmemoriales mira al cielo haciéndose preguntas de las que en pocas ocasiones se obtiene respuesta. Sin embargo, la mayoría de la gente jamás se ha parado a pensar acerca de cómo sonaría nuestro sistema solar. En el espacio no puede propagarse el sonido, porque necesita un medio, como el aire en la Tierra, para hacerlo. En el vacío que domina el universo seríamos sordos, puesto que ninguna onda sonora llegaría a nuestros oídos. Sin embargo, mediante la medición de diversos parámetros, realizada por sondas de exploración, sí podemos traducirlas, aquí en la Tierra, a sonidos audibles dentro de nuestras capacidades físicas. ¿Alguna vez has imaginado cómo suena el Sol o cómo se escucharían los anillos de Saturno al girar si pudiéramos oírlos? Ha llegado la hora de poner banda sonora a nuestro vecindario. Esta es la lista de misteriosos y espectaculares sonidos dentro de nuestro sistema solar. El cometa Churyumov-Gerasimenko saltó a la fama recientemente al ser el primero en la historia en ser visitado por un artefacto humano. La sonda Rosetta fue lanzada en 2004 para acudir en su encuentro, alcanzando al cometa tras 10 años de viaje, aparcando en su órbita y lanzando sobre él el módulo Philae, que logró aterrizar de forma accidentada, pero consiguiendo transmitir datos durante 2 días antes de quedarse sin energía. El cometa Churyumov-Gerasimenko también es conocido como el cometa Cantarín, por el espectáculo auditivo que nos ofrecería si pudiéramos oírlo. Júpiter es el planeta monstruo del sistema solar, con un peso 2,5 veces superior que el resto de planetas juntos. No es rocoso, sino que es una gran bola de gas atrapado en su propia gravedad, sin una superficie definida, pero con unas tormentas y vientos que ridiculizan las que sufrimos en la Tierra. Júpiter ha despertado tanta curiosidad que ha sido frecuentemente alcanzado para su exploración por sondas creadas por el ser humano. La Pioneer 10, Pioneer 11, Voyager 1, Voyager 2 y New Horizons, además de las misiones Cassini-Huygens y Galileo. Si pudiéramos oírlo, Júpiter sonaría así.
Saturno, el sexto planeta del Sistema Solar, constituye uno de los lugares más bellos del mismo. También gaseoso como Júpiter, cuenta con un peculiar sistema de 7 grupos de anillos que lo rodean, compuestos por hielo, polvo y rocas que no han contado con las condiciones adecuadas para formar una luna, quedando en órbita, girando alrededor del planeta y proporcionándonos uno de los espectáculos más bellos que podamos soñar. Saturno sonaría así. El Sol es el padre del Sistema Solar, a quien baña con su luz y calor y atrapa y sostiene con su gravedad. ¿Qué decir del Sol? Una gran bola de gas tan inmensa que causó una presión y temperaturas tan altas en su núcleo que el hidrógeno comenzó a unirse entre sí formando helio y emitiendo energía. Sin él no estaríamos aquí. Él le dio a la Tierra la posibilidad de que albergara vida, y él destruirá el planeta tragándoselo justo antes de morir dentro de 4.000 millones de años, si nada ni nadie lo ha hecho antes. El Sol, si pudiéramos oírlo, se escucharía así. La Tierra, nuestro hogar, el planeta azul, es el lugar en donde millones de especies, incluida la nuestra, se han desarrollado. Estamos tan acostumbrados a los sonidos cotidianos que casi nadie se ha preguntado jamás cómo se escucharía nuestro planeta desde el espacio. Pero si pudiéramos escuchar la Tierra desde los satélites artificiales que nos orbitan, se oiría así.
Y así es como suena nuestro barrio cósmico. Aunque nunca podremos oírlo directamente, el ser humano ya tiene soluciones para que al menos nos hayamos podido hacer una idea. Y de esta forma nos sintamos un poquito más parte de nuestro vecindario y comience a servir para tener una conciencia global y darnos cuenta que todos nosotros, amigos y enemigos, vamos montados en el mismo planeta. Si te ha gustado el vídeo, no olvides darle al pulgar para arriba para indicar que te gusta, así como suscribirte al canal para no perderte los nuevos vídeos. Comparte con tus amigos y seguidores en las redes sociales y únete a la comunidad enigmática siguiéndonos en Facebook y Twitter buscando al usuario Enigma 5. Hasta pronto.